Tiba-tiba batuk dan tenggorokan gatal, apa penyebabnya? Kalau kamu ngalamin tenggorokan gatal dan batuk, biasanya penyebabnya bakteri atau virus. Atau bisa juga udara kering, terutama saat musim dingin atau di daerah yang beriklim kering dapat mengiritasi tenggorokan. Dan untuk beberapa orang yang punya masalah pencernaan, naiknya asam lambung bisa menyebabkan sel-sel terbakar dan gatal di tenggorokan. Atau adanya penumpukan lendir dari hidung yang mengalir ke belakang tenggorokan juga dapat menimbulkan rasa gatal. Kalau tenggorokan terasa nggak nyaman dan gatal, segera ambil dan minum madu Flybe. Pembelian madu Flybe bisa di sini.